Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an dir kritt elo mäin neit Buch virgestallt. Bonjour, merci dass der Astrid Lulling TV um Doc-Kanal kuckt. Dir kënnt des Sendung och dauernd op menger Homepage www.astridlulling.lu gesinn a lauschteren. A menger Sendung haut geet et ëm eis Nationalsprooch, Ëm d'Lëtzebuergescht. Mäin Engagement fir d'Lëtzebuergescht ass jo net nei. 2003 hat ech schonn de Patronage vum Dictionnaire Luxdico iwwerholl an 2009 hunn ech zesumme mat mengem klengen Neveu, dem Jérôme Lulling, eng DVD mat Videolektiounen erausbruet fir Lëtzebuergesch ze léieren. Eis sougenannt Lux-DVD, déi der jo vläit scho kennt. De Jérôme, dee leider haut net bei eis am Studio ka sinn, gëtt Lëtzebuergesch-Coursen fir d'Gemeng Lëtzebuerg an och op der Universitéit zu Namouer. Hien huet ënner anerem eng Dokterthees iwwer déi lexikalesch Kreativitéit am Lëtzebuergesche geschriwwen an d'Wierderlëscht vun dem éischte lëtzebuergesche Spellchecker entwéckelt. Elo, 2012, ass et nees esou wäit, de Jérôme huet en neit Buch publizéiert, fir dat ech dann och des Kéier nees de Patronage iwwerhuelen. Ech wëll iech net laang op d'Folter spanen, hei ass et, et heescht 170 Witzer op Lëtzebuergesch mat ronn 1700 franséischen Iwwersetzunge vun de Schlësselwierder, fir dass och eis auslännesch Matbierger déi kleng Texter kënnen verstoen. Dir sidd vläicht e bëssen erstaunt iwwer dës einfach Iddi, mee et gëtt eises Wëssens no nach tatsächlech kee Buch mat Witzer op Lëtzebuergesch an eise Librairien. Dofir ass dann elo dës kleng Sammlung mat 170 Witzen op ronn 74 Säiten. D'Buch gouf vun den Editions de la Rosa zu Krautem realiséiert. E besonnesche Merci vun hei aus dofir un d'Madame Sandra Jost an hir kleng Equipe, déi dat op eng formidabel Aart a Weis an a kuerzer Zäit fäerdeg bruecht hunn. D'Buch misst an alle gudde Librairien zu Lëtzebuerg ze kréie sinn. Dir fannt och nach zousätzlech Informatiounen dozou op der Internetsäit. www.witz.lu. Laachen an léieren ass also d'Devise vun dësem Buch, dat hoffentlech net nëmmen eis vill auslännesch Matbierger interesséiert, mee och Lëtzebuerger selwer, déi sech jo gären lëschteg Theaterstécker ukucke ginn, wéi zum Beispill och Cabareten oder d'Revue. Abee, hei hu se dann elo och nach eppes Witzeges fir ze liesen. Wann der dëse Projet vum Jérôme Lulling also gären ënnerstëtzt, da kënnt der iech säin neit Buch jo mol ukucke goen. De Jérôme hat iwwregens och méintelaang intensiv probéiert aner Partner fir dëse Projet ze gewannen, mee leider gouf him iwwerall ofgesot. Dann hëllefen ech alt eben erëm, dat ass mer eis Sprooch allemol wäert. well mer kënnen net erwaarden, dass eis auslännesch Matbierger eis Sprooch sollen oder souguer mussen léieren, ouni hinnen déi néideg Instrumenter dofir zur Verfügung ze stellen. Villmools Merci, Astrid. Mäi Buch huet och nach eng Audio-CD, op där een déi 170 Witzer lauschtere kann. Voilà, elo wësst der, u wat de Jérôme Lulling a senger Fräizäit schafft. Un engem Buch mat Witzer. Merci fir Är Opmierksamkeet. A war.